Bakunzi b'Akariho Media, ndabaramukije iyo muva mukagera. Nanje ndi wa muhungu wanyu Cedric, sanzwe nkorera ikinyamakuru Akariho Media gisanzwe gikorera ku mbuga zigiye zitandukanye. Uyu munsi Akariho Media kabateguriye urutonde rw'ibihugu 8 bimaze gutwara igikombe c'isi gusumba ibindi bihugu vyose bibarizwa ku isi. Bakunzi b'Akariho Media, reka ndabashimire mwebwe mumaze kugira subscribe hamwe na share. Uyu munsi Akariho Media kabateguriye urutonde rw'ibihugu 8 bimaze gutwara igikombe c'isi yose. Mu mateka y'umupira w'amaguru hari ibihugu vyagwanye ndetse birandika amateka, bishira amabendera yavyo hejuru ku isi yose. Kuva mu mwaka w'1930 igikombe c'isi yose ca FIFA cabaye intambara, cabaye igikombe co kurwanira icubahiro hamwe no kwerekana ubuhinga bugiye butandukanye mu bijanye n'umupira w'amaguru ku isi yose. Igihugu ca Brezil ni igihugu kimaze gutwara igikombe c'isi yose incuro zigera kuri 5. Brezil ni igihugu c'amateka akomeye cyane ku isi, ndetse igihugu ca Brezil kimaze gutahukana ibikombe vy'isi yose incuro zigera kuri 5. Igihugu ca Brezil igikombe ca mbere yashoboye kugitahukana mu mwaka w'1958, aho igikombe kigira kabiri yashoboye kugitahukana mu mwaka w'1962. Igikombe kigira gatatu c'igihugu ca Brezil yashoboye kugitahukana mu mwaka w'1970, aho igikombe kigira kane Brezil yashoboye kugitahukana mu mwaka w'1994. Igikombe naco kigira gatanu catahukanywe na Brezil, ari nayo ncuro ya nyuma Brezil yashoboye gutahukana igikombe c'isi yose, hari mu mwaka w'2002, niho igihugu ca Brezil catahukana igikombe caco kigira gatanu. Igihugu kigira kabiri naco gisanzwe kibarizwa mu bihugu bisanzwe bifise ibikombe vy'isi yose vyinshi ni igihugu ca Germany, mu rurimi rw'ikirundi kikaba ari igihugu c'Ubudagi, naco gisanzwe kimaze gutahukana ibikombe bigera kuri 4. Ubudagi bwashoboye gutahukana igikombe ca mbere c'isi yose mu mwaka w'1954, aho igikombe kigira kabiri bagitahukanye mu mwaka w'1974. Igikombe kigira gatatu naco bagitahukanye mu mwaka w'1990. Igikombe kigira kane naco bashoboye kugitahukana, arico gikombe ca nyuma igihugu c'Ubudagi giheruka gutahukana, aho bagitahukanye mu mwaka w'2014. Igihugu kigira gatatu ni igihugu ca Italy, ni mu gihe naco nyene catahukanye ibikombe 4 vy'isi yose. Italy yatahukanye igikombe ca mbere mu mwaka w'1934, mu gihe igikombe kigira kabiri bashoboye kugitahukana mu mwaka w'1938. Ikigira gatatu bagitahukanye mu mwaka w'1982. Ikigira kane igikombe c'isi yose igihugu ca Italy cashoboye kugitahukana mu mwaka w'2006. Igihugu kigira kane kibarizwa mu bihugu bimaze gutahukana ibikombe vy'isi yose vyinshi ni igihugu ca Argentine, kimaze gutahukana ibikombe 3. Argentine yashoboye gutahukana igikombe ca mbere mu mwaka w'1978, ikigira kabiri bashoboye kugitahukana mu mwaka w'1986. Igikombe kigira gatatu Argentine yashoboye gutahukana ni igikombe yatahukanye mu mwaka w'2022, hari mu gihe umukinyi rurangiranwa Lionel Messi amaze gukinira ama ekipe menshi cyane agiye atandukanye, aho no mwanya asanzwe abarizwa mu gihugu ca Amerika, ariho asanzwe akinira umupira w'amaguru. Uno mugabo yarashoboye gufasha igihugu ca Argentine kugeza ku ntsinzi yaho batahukanye igikombe c'isi yose. Igihugu gifata ikibanza kigira gatanu ni igihugu c'Ubufaransa, naco kimaze gutahukana ibikombe vy'isi yose, aho bigera ku bikombe bibiri bimaze gutahukanwa n'igihugu c'Ubufaransa. Igihugu c'Ubufaransa nico gifata ikibanza kigira gatanu muri no rutonde mwateguriwe n'Akariho Media. Ubufaransa bwashoboye gutahukana igikombe ca mbere mu mwaka w'1998, ni mu gihe igikombe kigira kabiri bagitahukanye mu mwaka w'2018. Niho igihugu c'Ubufaransa cashoboye gutahukana igikombe caco ca nyuma, hari mu mwaka w'2018. Igihugu gifata ikibanza kigira gatandatu kimaze gutahukana ibikombe bigera kuri bibiri vy'isi yose ni igihugu ca Uruguay, kimaze gutahukana ibikombe bibiri vy'isi yose, aho cashoboye gutahukana igikombe ca mbere mu mwaka w'1930, congera gitahukana igikombe kigira kabiri mu mwaka w'1950. Igikombe ca nyuma igihugu ca Uruguay cashoboye gutahukana hari mu mwaka w'1950. Igihugu gisanzwe gifata ikibanza kigira indwi ni igihugu ca England, aho gisanzwe kimaze gutahukana igikombe c'isi yose inshuro imwe gusa. Cyashoboye gutahukana ico gikombe mu mwaka w'1966, niho bashobora gutahukana ico gikombe. Igihugu ca nyuma gifata ikibanza c'umunani ni igihugu ca Spain, naco kimaze gutahukana igikombe c'isi yose inshuro imwe gusa. Spain yashoboye gutahukana igikombe c'isi yose mu mwaka w'2010, niho igihugu ca Spain gutahukana ico gikombe c'umupira w'amaguru c'isi yose. Amateka y'umupira w'amaguru n'amateka y'igikombe c'isi yose ntavugwa gusa mu majambo, ahubwo avugwa no mu marira hamwe n'umunezero. Reka mfate akanya shimire abakunzi b'Akariho Media bamaze kugira subscribe, share na like hamwe na comment. Nongera ndagutumira wewe ukiri mushasha hano ku Kariho Media ko ushobora kugira subscribe, share, like hamwe na comment kugira ngo tubandanye kugira umuryango wagutse hano ku Kariho Media.